खुदसिना कुंदो परिंग लेंजेदुना पामुबा नंगी ngaksamda hujaramadi thamoisi kayada raujagadaba ai laiboksidadi tambiramdraba male lamlanbi kanagi khudna nagi ngaksamda kundo paring hukibada aina karamna khangduna yibu ngamgani adubu damcha aina dina kamaisina nuksikhibaniko aina nangbu kayada nuksiba kanjabase nanadi ukidraba male damcha nanungaina paluko handak mapuksimagidi kainagi mapamda nuksiba tamdaroi punsise asun liankreg mathak mapu haibadu leiramlabadi damcha aina nangbu ngaiduna leiramgiko